Sanga halak nang ro pe hanisusumi laho mangkarompang sodukku. Molo Tuhan parhata sah mandok hata na ingkon sah, sai sah do i, sai sah do i, sai sah do i. Ndang be madia na disi mangalugahon sodukki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki na manganomhon ngolungki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop margonjong do sodukku tu lagu, tanda sonang na so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi do pardalananki, ditogu Jesus antusi. Sipata na lonong do ahu, so haluga galumbang i. Tung ise ma hamorusanki, ingkon hutiop tongtong Jesus i. Ndang be madia ahu disi mangalugahon sodukki, ai Tuhanku do donganki, ai tung godang pe musungki na manganomhon ngolungki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop margonjong do sodukku tu lagu, tanda sonang na so adong be dapot hasusaan i. Tudos tusi do pardalananki, ditogu Jesus antusi. Sipata na. I do na hudokkon nangkiningan i, na so mangkatai. Jadi mauliate ma di hamu bona suhut nami. Jumolo do hita mandok mauliate. Tapuji ma Tuhanta na tongtong mangalehon hatiuron dohot hahipason di hita pajumpang di jolo ni bagas na marampang na marjual, sigomgom pangisina di antara na bidang on, pangantaran ni anak tubu dohot pangantaran ni boru tubu. Asa songon i ma nuaeng amang suhut. Bidang marnatap hita di son nuaeng. Sai tubu ma tong las ni roha tu tulang na dia on. Haroan siharoanan. Dohot boras ribu-ribu. Anggiat ma mamasumasu ma Tuhanta tutu. Tiar ma songon bonang di dalan. Tiur ma songon mata ni ari. Jala torang ma songon bulan. Asa marhite manumpak jala mamasumasu Tuhanta songon parbue pir. Dipasu pir ma tondimuna, lupa dohot angka panua tu joloan ni ari. Ia nunga dison nuaeng hubereng hami, jala hupasahat hamu, nunga hujalo hami. I ma piso halasan, piso panampol, na togu di pasina, momos di suhutna. Amang suhut, haroan na uli, haroan na denggan, sipeop ni roha, sipeop ni pinggol, tangkas na nilai pungu amanta suhut. Mauliate ma di hamuna. Jala patimbulonta ma tu na mardolok-dolok na timbo. I ma boa-boana raja nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma. Di angka hudaonta di bagasan tingki on, dipatulus Tuhanta ma sangkapta i. Asa martanda songon na dia ma sipatulushon dalan tu joloan ni ari on di angka pasu-pasu pangabahan roha di hamu bona suhut nami. Asa tutu sahat na uli na denggan i. Tutu ma songon jot ni umpasa ni tua-tua, sahat-sahat ni solu inna sahat tu bontean. Nunga sahat sude pangkataionta angka ulaon na uli. Dia masih gabean hita. Nang tu hamu suhut nami, nang tu hami angka hahaanggimuna. Sahat ma hamu horas jala tompak di bagasan hagabeon tu joloan ni ari on. I ma tutu. Di saluhut ulaonta di bagasan sadari on, nunga tung mansai pos situtu roha nami di hamuna haha doli dohot anggi doli. Alani i, tung mauliate godang ma hupasahat hami tu hamuna. Asa songon i ma di hami suhut Siaburon na di songon angka boruna. Tungkan nami ma hata nami, hami na marhaha. Tu hamu hahaanggi nami. Songon jujumuna na tangkas hita patangkas bohi. Di na patupaonta ma natuatuanta pamompohonsa tu rumaruma na so pinungka tangan. Nunga dison rap hita rap dohot hulahula. Di hamu anggi nami. Marhite ulaon parmompoon ni natuatuanta di bagasan tingki on. Tarsadi leleng nari do be, pataruhon ma ibana. Asa di hamu i ma naeng manjalo pasupasu hita sian Debata. Marhite angka na marhahamaranggi, na marhula boru dohot na marhaliang. Asa marhite i sian hami hahaanggimuna dison. Dohot do mangolophon ulaon parmompoon ni natuatuanta di parnangkok ni mataniari on. Asa marhite i mompo ma di hamu sude pomparanna angka ulaon na uli pangabahan na naeng ro sipasahaton Debata tu hamu. Asa marhite i lam tu tiurna di angka hahipasonmuna. Songon i tongtong di anak na metmet asa ipur-ipur magodang. Jala na olo mangihut jala pangihutan tu joloan ni ari on. Gabe tamba las ni rohamuna di pudian ni natuatuanta naung jumolo marujung. Asa songon hami sian hahaanggimuna dohonon nami ma. Tampulan ma di atas. Di na mompo natuatua on di hamu hasuhuton. Songon i nang di hamuna. Tampak ma hita ma masipairing-iringan. Saluhutna. Mauliate ma di Jahowa. Dison hami jongjong saluhutna hulahulamuna. Marlas ni roha daging nami, marolopolop tondi nami. Mamereng, marnida hinauli dohot hinadenggan ni hamuna ianakhon nami saluhutna. Jagar, tohom, toman, unduk, benget, hubereng hami rohamuna. I ma di na laho patupahon mompo boru nami di ombas on. Alani mansai las roha nami. Molo songon ahu, diingot hamu hata ni Debata. I ma na mandok ingkon sada do na marhata ingkon patik ni Debata, ingkon pasahaton na songon i. Hupatindangkon hami. Alana sahuta, sahalaman, sapapangan do hita di Bagar Sinonduk. Hinaarga ni namboru nami on direngka muat do di ngoluna. Songon i hasangaponna, hajagaronna, laho pamopathon hamu tu paradian na parsatongkin. Tontu sahali hami, baen na hudok hami di mula ni hata nami nangkining, marlas ni roha badan nami, marolopolop tondi nami, marnida hinadengganmuna. Alani nunga hupaindangkon hami be naung dipatupa hamu mompo tu namboru nami on, tu boru nami on apala di bagasan ombas on. Denggan. na denggan tu jalo. Pos roha. Hami pe hulahulamuna so binahenmuna so binegemu, huboan hami do hamu di tangiang nami. Asa anggiat marsipatudu songon dalan, martanda songon adian, ulaon pambahenanmuna on, marsangap boru nami dibahen hamu. Tong marpargehon las ni roha ma on di hamu. Mardongan benget ni roha, tau hasangapon di goar ni Debata. Mauliate ma raja nami, ianggo pangidoan nami, tung ulos saput pe dipatupa hamu di bagas, di tonga ni bagas nami on. Las ma roha nami disi, alai angka ulos na asing ala sipaduamuna, patupa angka las ni roha di hami pomparan ni natuatua nami on. Hujaga hulala hami angka raja nami, di antara na bidang, tarsongon i ma pandohan nami angka raja nami, raja nami. On ma di bagasan manurut on, di nangkok ni mata ni ari on, asa nangkok ma di hamuna hagabeon, hasangapon, hamoraon, boi nang hapistaran dohot bisuk na sian Tuhanta i. Di hamuna berengku, pahompuku sude, serep hamu hubereng, lansia rohangku mamereng hamuna sude nuaeng, pinompar ni boruhon. Anggiat ma tong, lam ditambai Debata di hamu angka pasupasuna i tu joloan ni ari on. Asa songon umpama do nami tampuran sibaganding ma inna di atas ni pangarantoan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, jala tangkas hamu masiparingi. Ima tutu. Emis tambatua ma inna parlinggoman. Tuhanta Debata do silehon tua, paluhutna ma hita di panorang. Jala on na mamereng ho ito, dohot berengon ni pomparan sandiri. Boha ma ito. Boha ma judi da ina. Berapa kuat di da ina. Hudokkon do, angka saberengon na sabat saharga ho nian. Dohot di hami nian. Pomparan ni dainang. Internet do nian, alai didokkon 2 minggu pe au bapakna, ingkon denggan baenonmu. Tu na boli ulosna, jala ulos na sian hita, ulos parpudi. Ingkon boanon ma sahat tu torita. Jadi, tonang. Molo dilehon hamu poda ni natuatua, tampak na do tajomba, terus ditarik. Hubereng. Mulai sian sahat ibotongkon. Jadi on pe ito. Au ma mangalean ganti ni amongmu, inongmu, mangalean ulos parpudi tu ho. Jadi asa horas sude pomparanmon, horas sude angka pahompu, sude ma angka pinomparmu, nang pe na so ison, ma tong ma horas asa angka tiur pansarianna, jadi pasahat hamu ma disi. Jadi, manaputi na denggan tu joloan ni ari on. Asa tangkas do roha. Manang tu dia pe hamu mangalangka saluhutna pinompar ni namboru on, sai tusi ma hamuna dapotan pansamotan. Ima tutu. Mangkuling ma inna marsosoit di masa ni bapa. Songon i nang na di tano parserahan. Ima tutu. Sahat ma na uli, sahat na denggan, sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga sahat be hubereng hami na uli na denggan, saput ni namboru nami on. Sahatan ma hamu saluhutna saoloan, asa sahat tu panggabean jala sahat tu parhorasan. Botima. Ima tutu. Amanta Debata Parhundul Pasai na mangalehon ari na uli, ari na denggan di hita, ima ari sadari on. Di hamuna dongan tubu nami, lumobi ma di hamuna hulahula nami. Raja nami, tung mauliate godang do pasahaton nami tu hamuna. Ala nunga tangkas holong ni rohamuna i dipasahat hamu tu hami pomparan ni natuatua nami. Nunga dipasahat hamu hata. hata angka na uli, hata angka na denggan i tu hami pomparan ni natuatua nami. Raja nami, di saluhutna hata na uli, hata na denggan i na pinasahatmuna, sai hujangkon hami ma di dua ni ari on. Marpambahenan nami. Nunga dipasahat hamu raja nami ulos saput tu natuatua nami on. Sai anggiat ma tutu manaputi angka na uli ma i, manaput angka na denggan ma i ulos saput na pinasahatmuna i raja nami tu hami saluhutna pomparan ni natuatua nami on. Asa raja nami, tung holan hata mauliate pe hupasahat hami apala di bagasan tingki on tu hamu raja nami. Las ma rohamuna. Mauliate ma tu hamu raja nami. Martangiang ma hita. Hami. Mauliate ma di Ho Tuhan, disomba rohanami marhite denggan ni basam na husahat tu ngolunami. Marhahipason hami na punguan ari Tuhan satompasa. Lumobi ma di na tampak hami na marhula marianakhon di bagas ni ianakhonnami on, di siala naung jumolo marujung ngolu ni namborunami sian tongatonga ni bagas. Tuhan, hupasahat hami ma tu Ho ibana, asa panean ibana marhitehite tondina. I ma di sambulan ni tondina na pinarbagabagami di angka na marhite adat. Nunga hupatupa hami ulos parpudi manang saputi hami anakhonnami di na laho tu paradianan parsatuan. Baen ma Tuhan marhata manaputi na denggan tu jolo ni ari on di pudian ni asa tung sonang so hariburibuan hami saluhutna laho paborhathon ianakhonnami on laho mardapotan Ho marhitehite haporseaonna. Tuhan, lehon ma ari na tiur di ari sadari on asa mardalan ulaon i mamungka di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaulian ni Tondi Parbadia i ma na mandongani hita olat ni on hot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Hamu sude ma pinompar ni inang on. Sude marhaliang. Marhaliang ma hamu asa tapaida ondang tu hata. Molo boru, pungu ma boru. Molo hulahula. Sai ulaonta di bagasan sadari on. Alualuhon damang ma marhitehite. Antong baen damang ma jo amang gondang liat i.